بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Лекха а, сийлахь а волчу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чу даладо до. أستعيذ بالله. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. Бакъ ву Дела Шен дашехь. Боху Дала, веза а, сийлахь ву Иза. Ца хаьа цхьаьллиг цхьана дегӀана ша кхана хӀун лелор ду. Ца хаьа цхьаьллиг цхьана дегӀана ша мичахь лийр ду. Ша мел кхоьллина долу хӀума, цара хьан хӀун лелор ду, мичахь мила лийр ву, оцунах дерг дерриге а хаар Шегахь ду боху веза а, сийлахь а волчу Дала, и къайле Шегахь ю боху. Цхьана дийнахь Жабраил-малик, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вайн элчанна тӀедеача Дала, Ша къинхетам бахка терра маьрша витийла иза. Вайн элчанга, Делера салам-маршалла хуьлда, цо олу: يا محمد، عش ما شئت، فإنك ميت. وأحبب من شئت، فإنك مفارقه. واعمل ما شئت، فإنك مجزي به. ХӀай Мухьаммад, олий цӀе йоккху цо Дала, Къуръан дохьуш, Делера Къуръан дохьуш догӀуш хилча, оцу Къуръан тӀехь, хӀай Делан элча, хӀай Делан пайхамар аьлла долалуш доллучехь, элчанна нийса цӀе ца йоккхуш. ХӀоккхахь Жабраил-малик, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀай Мухьаммад аьлла цӀе яьккхича, билгалдо цо и хьехам шегара буй хоуьйтуш. ХӀай Мухьаммад, хьайна ма-луъу вахалахь, хьо мел дукха ваьхча а, лийр волуш ву хьо. Чаккхе валар ю. Хьайна луъург везалахь. Хьуна мила везча а, Дала кхоьллина долчу халкъалахь, хьо цунах хедар волуш ву хьуна, я и хьоьх дӀахедар ву, валаро хедадо. Хьайна луъу Ӏамал елахь, ахь йина йолчу Ӏамале хьаьжжина бекхам хир бу хьуна. Боху Жабраил-малика, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вайн элчане. Вай мел дукха даьхча а, вай эзар шерашкахь даьхча а, тӀаккха а дала дезаш ду вай, мел дукха дахарх, мел кӀезиг дахарх дала дезаш ду. И валар: «كل نفس ذائقة الموت», боху Дала, бакъ ву Дела Шен дашехь. Ша мел кхоьллина долу сино валар, къахьо Ӏовшур ю аша. «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Оцу кханале догӀу долчу къематдийнахь, шу дала а делла, дӀа а дирзина, юха оцу къематдийнахь гӀитта а дина, шена дуьхьал хӀиттинчу дийнахь, аша дуьнен чу лелийна долчу хӀуманна кхачам болуш бекхам бийр бу ша. «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Дала Ша Шен къинхетамца оцу жоьжахатин цӀерах хьалха а ваьккхина, ялсамане вахийтинарг, бакъалла а ма туьйли, ма декъала хили. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». ХӀара дуьнен дахар шена гергахь, шух цхьамма тӀехь лела а йина, тишъелла, зарзъелла, хӀуманна а пайденна йоцуш дӀакхоьссина бедарийн мехах дац, боху Дала. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ХӀара дуьне, хӀокху чохь мел долу хӀума а, Далла гергахь тӀема йолуш йолу чуьркан тӀоммал оцу мехках хилчи, керста стаге хих къурд бойтур бацара боху. Чуьркан тӀома меххах дац хӀара дуьне, хӀокху чохь мел долу хӀума а Далла гергахь. Чуьркан тӀома меххах доцург ду къуьйсуш дерг. Оцу чуьркан тӀома меххах доцуш долу хӀума къуьйсуш, оцу тӀехула вовшийн васташ еш, новкъарлонаш еш, вовшийн безамаш бойуш, вовшийн зуламаш деш, новкъарлонаш еш, масане, масане. Валаза كل من عليها فان. Дала кхоьллина долу дерриге дӀадер ду боху Дала. И Дела воцург шадерг дала дезаш ду, и Дела воцург шадерриге дӀадала дезаш ду. ТӀаккха вай дӀадовла дезаш хилча, деллачу Далла дуьхьал хӀитта дезаш хилча, оцу Дала Шена дуьхьал хӀиттича, дуьнен чохь лелийна долчу хӀуманна кхачам болуш, бекхам бийр болуш хилча, веза а, сийлахь хила волчу Дала Шен къинхетамца Шегара йовлуш хир йолуш йолу ледарлонашна дохковалар, и неӀ йиллина вайна. Тоба дар неӀ йиллина ю. И неӀ малх дӀабузехьара, малх бузехьара, малх хьакхеттац, йиллина лаьттар йолуш ю. Цунна дохко волуш верг, тоба деш верг валале дохковала веза, хӀунда аьлча Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь далийна: «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون». Массо а Адам воӀ хатӀе хир ду, гӀалатло йолуш, ледарло йолуш, Дела реза воцург долуш. Делахь царах уггар диканиг а тоба а дина, дохко а ваьлла, Деле вирзинарг ву аьлла. Ткъа и Деле верзар оцу хьокъехь Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь далийна: «التائب حبيب الله، والتائب من الذنب كمن لا ذنب له». Шегара яьлла хила йолу ледарло, ша латийна долу къа, Дела реза воцу Ӏамал, оцунна къера а хилла, дохко а ваьлла, Деле вирзинарг, и Далла дукха везаш ву. Иштта дохко а ваьлла и Деле вирзича, Дала цуьнан тоба къобал а до, къа доцуш санна дӀахӀоттаво. Къа доцуш санна дӀахӀоттаво. И бохург хӀун ду аьлча, дуьххьара, масала, ахь дуьххьара тӀеюхуш йолу коч цӀена хуьлу. И цӀена хуьлу. Лела а еш, юха юьтуш ерг, иза цӀанъеш ю. Важа цӀена санна ца хуьлу. Дуьххьара тӀеюхуш санна ца хуьлу. Иштта ахь деш долу къинош хьан Ӏамалийн тептар тӀера дӀадохуш ду, хьо тоба а дина, дохко а ваьлла, Деле вирзича, Далла дукха везаш ву. ТӀаккха Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «إذا تاب العبد توبة نصوحا», лайно духар доцуш хила долу тоба дича. Духар доцуш долу тоба, масала, тобана шен бехкамаш бу, дохковалар, ша велла дӀаваллалц, и тайпа хӀума шегара ца далийтар, и ца далийта чӀагӀо хилар, Деле гечдар дехар, нагахь санна нехан хьакъ цуьнца хоттаделла делахь, и къинтӀера ваьккхина я и реза вина. ХӀунда аьлча Дала шена, оцу шен лайна юкъахь долчу хӀуманна гечдийр ду, къинтӀера вер ву Дела, гечдийр ду, тоба къобалдийр ду. Амма бакъ ду, кхечун хьакъ цунах хоттаделла делахь, и кхин верг, и хьакъ дерг гечдина къинтӀера валац, я хӀокхо цо и реза валлалц. Дела къинтӀера вер вац. Цундела и тоба, духар доцуш хила долу тоба динарг, «أحبه الله فستر عليه». Далла дукха а везар ву и, цуьнан къинош хьулдийр ду цо. И хьулвар муха хир ду аьлча, ينسي ملكيه ما كانا يكتبان عليه، ويوحي إلى جوارحه وإلى بقاع الأرض أن اكتمي عليه ذنوبه. Кхана догӀу долчу къематдийнахь хьан дегӀан меженаш хьуна тоьшалла хуьттуш, ахь хьо лелла хилла долу латта, некъаш, уьш а хьуна тоьшалла хуьттуш, хьо гина долу хӀума а хьуна тоьшалла хуьттуш хир долуш ду. Ахь духур доцуш хилла долу тоба дичи, и тоба хьан Дала къобал дой, и къобал динчул тӀаьхьа хьан белшан тӀехь долу йозанашна, маликашна, ахь летийна долу къинош, уьш а оцу тептарш тӀе дӀа а дой, диканашка чӀа а дерзадо, оцу маликашна ахь летийна хилла долу къинош дицдо, оцу латтана ахь шен букъа тӀехь летийна хилла долу къинош дицдо, иштта хьан дегӀан меженашна шаьш летийна хилла долу къинош дицдо. فيلقى الله عز وجل حين يلقاه وليس شيء يشهد عليه بشيء من الذنوب. ТӀаккха Далла дуьхьал хӀуттуш шена и хӀутту, цо летийна долу къинош, цуьнан хилла болу тешаш, и дицдар бахьана долуш, тӀехь къа а доцуш, Далла дуьхьал вала вай тӀаккха. Дала къинош гечдеш, оцу тоба динчунна дозалла, оцунна Дала луш долу хӀуманах Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, оцу муьлххачу хӀуманах, масала, кхо хӀума ду, оцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума делча а декъала хила бахьана ду. ХӀунда аьлча Дала боху, أستعيذ بالله: إن الله يحب التوابين. Тоба деш, дохко бовлуш болу шен лайш Далла дукха беза боху. Хьо Далла дукха веза лууш валахь, тоба а дина Деле верза веза. Хьо Деле вирзичи, Далла хьо дукха веза. Ткъа Далла везар вац те бохуша, дийнахь а, буса а Делах тешаш хилла волу стаг къахьоьгуш ву, цунна чаккхе хӀун ю? Ӏалашо, Дела реза вар. И Дела реза вар Ӏалашо ю массо а бусалба. ТӀаккха хьо волучу хенахь, оцу Далла тӀе боьдуш болу некъ ахь дӀаболочу хенахь, уггар а хьалха йоккхуш йолу гӀулч хӀун ю? Тоба дар ю. Далла тӀебоьдуш хилла болу некъ Дела реза варехь, ахь уггар хьалха дан дезаш дерг хӀун ду? Тоба а дина, дохко валар ду. ШолгӀаниг, оцу тоба динчунна луш дерг Дала, أستعيذ بالله: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا. Бакъ Дела шен дашехь. Оцу Делан Ӏарш гондахь хилла долу и маликаш, уьш Далла хастам беш, Далла тесбехь деш, иштта ийман охӀлуна гечдар доьхуш: «Везан Дела, хьан къинхетамо массо а хӀума чулаьцнера, хьуна хааро а, хьан Ӏилмано а. ХӀай Везан Дела, гечдехьа тоба динчарна», — бохуша, маликаша оцу Делан Ӏарш гондахь долу, ахь тоба деш хилча, хьо Деле воьхуш бу. Боккха болх бу иза. Маликийн доӀанна юкъахь хьо хилар. КхоалгӀаниг, أستعيذ بالله: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن. Дала, веза а, сийлахь ву Иза, и нах, Делаца керстаналла а ца деш, я Дала хьарам дина хилла долу дегӀ де а ца дуьйш, Дала Шена биллина хилла болчу бусалба динахь магийна некъа тӀехь бай, я Дала ма де аьлла хьарам дина хилла долу зина, оцунах ларлуш, и къинош летош берш, уьш даккхий къа долуш Далла дуьхьал гӀуш бу. Царна Ӏазап къематдийнахь сов даьккхина даздина хир ду. И хӀума шегара даьллехь, и дагардина долу хӀума шегара девллехь, тоба а дина дохко ваьлла воцу. Тоба а дина дохко ваьлларг оцу Ӏазапах хьалхавер ву, боху Дала. Цунна Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дийнахь, буса тоба до ша, дохко а волу ша, Деле воьрзу ша 70-за. 70-за дийнахь, буса: «أستغفر الله وأتوب إليه». Кхечанхьа дийнахь, буса тоба а дина Деле воьрзу ша 100-за аьлла цо, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха иза элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вайна гайтина некъ бу и, хӀунда аьлча дийнахь а, буса а, дийнахь а, буса а ледарлонаш вайгара йолу дела. Оцу везий а, сийлахь хилла волу Дела къинхетаме тобанан неӀарш йиллина а йолу дела, оцу неӀарехула чудовла Дала вайна хьайлина латтош ю уьш, тоба а деш вай дохко довлийта. Тоба а деш, вай дохко а довлийта. ХӀунда аьлча бӀаьргаца хили, куьйгаца хили, когаца хили, ойланца хили, йовлуш йолу ледарлонаш хаарца, ца хаарца йийцина ца валлал хуьлу, цу везий а, сийлахь хилла волчу Дала шен къинхетамца духур доцуш хилла долу тоба дан кхетам, хьекъал, духур доцуш хилла долу ийман лойла. ДӀадуьйцург хезачух, хезачух пайда эцнарш дойла берриге а бусалба нах, шен хазачу бусалба дине бан ялсаманица бекхам бойла. Къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.